So, aji moikhan Kaipholangso laga waterfall sabole jai ase. Aro etu hole river, as you can see. Apni khan bi ahibi sabole. Rasta tu enika banai kena ase. So, Kaipholangso waterfall. Etu tu hole Dalamara, Kakojan. Bishi bhal jaga ase. See, this is the beginning. Hole iman bhal, sundor location ase. So, etia moikhan halfway pahunchise. Aro etia sabi, iman bhal na, iman bhal flow kuri ase. So, Bokakhat town para till here 7 kilometer, 7 kilometer nisina thakibo. So finally, moikhan pahunchise jaga te, spot te pahunchise. Olop piche sabi. Okay, just wait. So, finally. So, sathi khan, this is waterfall. Etu eman dangor na, bishi dangor tu nohole bi, moi life te waterfall tu etu first experience kurisu ne. Etu para moi, like, I can't stop na, ekta khushi na, moi ekta rukhibo napara hoise. Eman khushi paise moi aji ete aha tu. Actually, moikhan usor te jabo napare, hole bi till there, etu fencing tak to we can move till there. So I'm trying to go there. Aro pathor to iman slip ase sabi. Pathor bishi slip ase. Pani bishi thanda ase. Etu para bishi bhitor te jabo naparibo koi ase. It's really deep here. Na? Etu para usor te jabo naparibo. So just see this view. And we have two more left. And I think I need to leave now from here. Next jabo de, etia next te jabo. Here we are done. Yeah. We need to go there. So, etu upor jabole ase. Pathor la upor te uthibole ase. Pathor la upor te uthibole ase. Aru ete sabi, rasta tu enika ase, like, army khan la training nisina moikhan bi bhitor te jabo lagibo. Aya. Army to nohoi hoile bi. Army khan la training nisina niche te jabo. Aya. Phasi jaise. I stuck here. So, if I fall, niche te giri jabole ase. So I need to be careful here. I must be careful. Whew! Finally, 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 we are here. So, pani ephale para giri ase. It's coming from that side and falling, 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 falling. Niche jai ase. Aro moi dikhai dibo, age moikhan video banai thaka tu niche para ase. Aro etu niche te giri ase. Aro moikhan tate para age te video banai thakise na. To etu la upor te moikhan etia ahi jai ase de. Pani laga awaz bishi dangor ase tu na. So, I don't know, like, ami moi la awaz sunibo pari ase ne or bishi loud ase ne, I don't know, but see. Eneka jai ase. I'm enjoying here. Second, second, second. Second sabole jai ase etia moikhan. So I need to cross this. Etu par kuri na jabo lagibo. Aro pathor tu bishi slip ase. Bishi bhoi lagise de, hoile bi because so we are going again. Ephale jabole ase. Rukhibi. Oh. Okay. Okay. You know, I'm very tired. Rasta tu na, like, hodai naha para achanak tai khan nishina berabo tu napare. So, rasta tu, I need to go here, na? Aro pathor tu, eneka dangor pathor la opor te para berabole ase. Aro ekta, like, I don't know, like, ekta leaf nisna ase koise. Like, moikhan la skin te lagise hoile na, ekta bikhai koi ase. To moi karne theng te lagise. Eman khujai ase. Hoile bi sabo. Aro moi leaf bi kuntu leaf ase najane. So, okay. So this is the second spot. Second spot tu etu ase. Usor jabo napare na. Pani bishi gehra ase. Can't go near. Ete para sai labi. Tate photo khichi ase. So, moi la friend boha la jaga te moi etia jabo. Olop kiba ase, hoile bi na try kori sabo tate para bi. I'm up here. So, moikhan etia etu laga upor te olop jabo. Aro ekta ase koise, upor te bi na. I was about to fall. Oh my God. Aro uthibole ase. Still there. Still there. I cannot climb. Oi. Etia moikhan niche te jabole ase aro. Sai sabo. Kiba lagise niki ete? Olop khujai ase. Bishi etia age te up aise, etia toh down jabole ase. So, moi la slipper toh bag la bitor te jabole ase etia. Aro girise na hoise. Moi la slipper bi girise na hoise. Aro ephale aro ase koi ase. Ephale aro ase koi ase. Hoile bi jabo naparibo. Etu na, niche te bi ekta waterfall ase koi ase. Hoile bi alag side para giri ase. So, we can't see that one. Na bamboo bishi thaka para na sabo naparibo aji toh. Next time ahibo. Sob manu sathi laga garden ase de. And as you can see here, this is called, ki kobo na? Sabroom la gos ase. I don't know how to say. At least moikhan soft broom use kuri na etu la ghas ase.